Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Imamul Alimul Allamatu Syamsuddin Abu Abdullah Muhammad bin Qasimin Asy-Syafi'i taghammadahullahu birahmatihi wa ridwanihi amin. Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah Ar-Rahman yang Maha Pengasih, yang tak pilih kasih kepada hambanya di dunia ini, lagi Maha Penyayang khusus bagi hambanya yang beriman di negeri akhirat nanti. Berkatalah Syekh, nyo gelagapnya iaitu Syekh, iaitu Siragure Al-Imam Al-Alimu, seorang yang alim, Al-Allamatu, yang sangat alim. Jadi enam beda, menyalim alim biasa, menyalamah yang sangat alim, karenanya wazan mubalaghah. Kemudian lakab gaunya Syamsuddin, mata huruf agama. Abu Abdullah Muhammad bin Qasimin, Abu Abdullah, ayah daripada Abdullah. Jadi Syekh Ibrahim Al-Bajurinya nak anak ke iaitu Abdullah, maka jiganya gebunan Aba Abdullah, Abu Abdullah, ayah daripada Abdullah. So manan gaunya Muhammad bin Qasimin, baik Muhammad bin, karena ibnu nyan ge badal ba Muhammad. Kan adapun ke atas bayan yang hanjur idafah. Muhammad bin Qasimin, Muhammad bin Qasim Asy-Syafi'i, yang dinisbahkan kepada mazhab Imam Syafi'i. Taghammadahullahu birahmatihi, semoga geperata gepu umum akannya Muhammad oleh Allah dengan semoga gepu umum akannya Muhammad bin Qasim, Syekh Ibrahim Al-Bajuri pengarang kitabnya, oleh Allah birahmatihi, dengan rahmannya Allah dan ridhanya Allah. Amin, kabulkanlah wahai Allah. Mana amin, istajib ya Allah. Alhamdulillah tabarrukan bi Fatihatil Kitabi. Jadi kami mulai dengan selawat dengan puja Allah. Bermula segala puji itu milik bagi Allah. Ubena segala puja Allah ke Allah, Allah ke makhluk, makhluk ke Allah, puja makhluk ke makhluk, puja Allah ke Allah. Kan seringlah Al-Quran keun innallaha ala kulli syai'in qadir, yang kan Allah puja Allah, nasid Allah puja makhluk. Lagi contoh Allah puja Nabi Muhammad, innaka la'ala khuluqin azim, sesungguhnya kata wahai Muhammad, sungguh atas akhlak yang sangat agung. Yang puja makhluk. Adakala makhluk puja Allah, tanya ke seding dah puja Allah. Innaka ghafur, engkau hai Allah Maha Pengampun. Nah, puja makhluk kepada makhluk, tak puja sebi kedara tu. Bamput boh puja tersebut lillah. Alhamdu bamput boh puja tersebut lillah, bagi Allah. Pakan puja tabarrukan bi Fatihatil Kitabi. Karena cok tabarruk dengan Fatihah kitab. Maksudnya mana? Sebagaimana Allah Ta'ala gemulai ayat Al-Quran dengan geun Alhamdulillahirrabbilalamin, kena surah Al-Fatihah, yang kan surat pembukaan. Jadi gemulailah dengan Alhamdulillah. Sebagaimana Allah nyebut lagi kan, dengan musannif juga lagi kan, dimulai kitab ni dengan disebut Alhamdulillah. Tujuan dia kepu untuk tabaruk dengan Fatihah kitab, dengan Fatihah yang dalam Al-Quran. Sebagaimana Allah buka lagi yang cara menansid beliau juga lagi yang cara buka. Li annaha ibtida'u kulli amrin zibalin wa khatimatu kulli du'ain mujabin. Jadi saatnya gepuja Allah, pakan gepuja Allah karena cok tabaruk dengan Fatihah. Pakan gecok tabaruk dengan Fatihah. Jadi ilat dia tu ilat. Karena sesungguhnya Fatihah itu permulaan tiap-tiap urusan yang mempunyai kepentingan, zibalin, yang mempunyai kepentingan dalam agama. Wa khatimatu kulli du'ain mujabin, dan itu akhir penutup tiap-tiap doa yang diijabahkan. Jadi Fatihah kitabnya sesuatu yang memang kagiyum mulai dalam agama dari Allah Ta'ala, dari Rasulullah. Dia mulai dengan Fatihah kitab setiap perbuatan yang penting-penting dalam agama. Yang menurut pandangan syariat yang penting. Kan yang haram, kan yang makruh,
dan kan but yang remeh musa lagi tadu kan paling nak penting ane nak nyan pernah ni kan sesuatu yang sampai kat perintah tak beda tak cok pena tak temulih tak beda tajaknya kan urusannya yang rendah, urusannya yang ringan, kan urusan sesuatu yang memang berat kan. Jadi mulailah Fatihah setiap zibalin yang mempunyai kepentingan dan kepentingan yang berharga menan. Wa khatimatu kulli du'ain mujabin, dan memang mandum doa yang kari ijabah oleh Allah Taala akhir jih tetap nak baca alhamdulillah, nak puja Allah. Maka jih cocok untuk cok tabaruk dalam Al-Fatihah. Wa akhiru da'wal mu'minina fil jannati dari thawabi. Dan itu akhir doa orang-orang yang beriman di syurga. Syurga dari thawabi, negeri balasan. Menan silam rupaji puja Allah tersebut orang beriman wa dalam syurga nak doa. Akhir doa orang beriman dalam syurga nagakan alhamdulillah. Jadi waktu tekalan lagian kejadian alhamdulillah mentang ubena tempat-tempat penting na sebutan alhamdulillah. Maka sangat cocoklah untuk tabarukan dengan Fatihah kitabnya. Ahmaduhu an waffaqa. Ahmaduhu an waffaqa man arada min ibadihi litafaqquhi fid dini ala wifqi muradihi. Lun puja akannya Allah akan bahawa gebi taufik ya Allah akan siman yang geiradah ianya Allah daripada hamba-hambanya Allah. Litafaqquhi untuk tafaqquh, untuk memahami agama, fid din, memahami fid dini dalam agama. Ala wifqi muradihi, di atas sesuai maksudnya Allah. Ilikut kali puja Allah Taala dengan alhamdulillah dengan isim. Jino puja Allah Taala dengan fi'il iaitu ahmaduhu. Pak beda man puja dengan isim berarti untuk selama-lama. Kemudian nyo sambung dengan puja atas mukabalah nikmat. Jadi lun puja akan Allah, jadi dengan musannaf puja Allah Taala an wafaqanyan maksudih bak makam taklilnya karena Allah kagebi taufik kepada orang-orang yang kehendak oleh Allah Taala, nah orang-orang yang kehendaki oleh Allah Taala untuk kebaikan sehingga diberikan taufik untuk faham tentang ilmu agama. Karena Allah Taala kali kebut lagian gebi taufik kepada orang-orang yang lagian, maka juga lempuja Allah Taala karena yang lagian. Jadi kepuja yang keduanya karena mukabalah nikmat, karena nikmat iaitu berupa taufik Allah Taala yang gebi kepada orang pilihan Allah. Angka bak mukabalahnya ke kepuja Allah Taala sigata dengan ahmaduhu. Wa usalli wa usallimu ala afdali khalqihi Muhammadin sayyidil mursalina al-qaili may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid dini. Dan lun muslawud lun ucap rahmat wa usallimu lun muslawud dan lun ucap salim atas sebaik-baik makhluknya Allah dah iaitu Muhammad sayyidil mursalina, penghulu sekalian para rasul, al-qaili yang berkata ya Nabi Muhammad dah berkata mayyudillahu bi khairan, bermelasiman yang kehendak oleh Allah dengan nyaman akan kebaikan, niscaya gebu fakih akan nyaman, gebu fakih ianya Allah akan nyaman dalam agama. Jadi basmalah hadis kala, alhamdulillah kala, dengan pi kala ahmaduhu, kemudian disambung dengan selawat. Jadi jina selawat iaitu wa usalli wa usallimu ala afdali khalqihi Muhammad, sebaik-baik makhluk. Jadi makhluknya iaitu ma siwa Allah, atas nama selain Allah mandu makhluk, kerana Allah khaliq pencipta, selain Allah mandu makhluk yang Allah ciptakan. Jadi Nabi Muhammadnya sebaik-baik makhluk di antara mandu makhluk.
yang dicipta oleh Allah Ta'ala yang paling dekat Nabi Muhammad. Sebaik lu ucap salawat dan salam atas sebaik-baik makhluk. So man dan dalam mandum makhluk Allah Ta'ala yang paling dekat Muhammad. So man Muhammad kan penghulu segala rasul. Rasul na pendapat kuat lihat tu lihat belah, na yang pendapat lihat tu belah, na yang pegah lihat tu mang belah, tapi pendapat kuat lihat tu lihat belah. Jadi di antara mandum para rasulnya yang jika penghulu je, yang jika pemimpin je itu Nabi Muhammad. Al-Qaili yang berkata ya Nabi Muhammad, yang mana Nabi Muhammad sebaik-baik makhluk gekun, pernah gekun. May yuridillahu bi khairan yufaqihu fid din. Bermula seberang kaso yang memang kehendak Allah Ta'ala ke orangnya ke kebaikan, maka Allah akan pemufum orangnya dalam ilmu agama. Maksudnya di bidang fikah salah satu haji. Jadi dia tertandai bahawa sirara orang yang memang getamang dalam ilmu fikah, mulai merna dalam ilmu fikah sehingga mufum dalam ilmu agama, maka termasuk tanda orang yang memang kehendak Allah untuk guard orangnya. Ya benar. Yang sokun Nabi Muhammad, Nabi Muhammad yang afdalil khalqi sayyidil mursalin. Orang yang paling guard dalam dunia ni, orang yang paling guard makhluk Allah Ta'ala larian ke pegah. Yang guard tak iaitu orang yang pun dalam agama. Nyo hana lain ke di samping musannah ke muslawut ke Rasulullah ge pasal dalam sago iaitu tentang ilmu fikahnya penting tak tat. Menan ke pasal dalam sago nah. Kau di samping kenan ba ilmu fikah hali mana apa. Ada apa pujo kena saling geburai water litafaqquhi fid din. Lidah apa lagi kan. Kemudian muslawatlah wa ala alihi wa sahbihi, dan di atas alnya Nabi dan sahabatnya Nabi, muddata zikri zakirin wa sahbil ghafilin, selama mengingat oleh orang yang mengingat, wa sahbil ghafilin, dan lupa orang yang lupa. Lupa oleh orang yang lupa, mengingat oleh orang yang ingat. Kemudian muslawatlah kepada al-Nabi, keluarga Nabi dan sahabat-sahabat Nabi, yang selama memang orang-orang yang ingat Allah Ta'ala mentang mengingat Allah, dan orang-orang yang lalu mentang lalu kepada Allah. Jadi gana kelagayannya untuk pegang selama-lama. Kerana dalam kaedah innal araba idza arada ta'bida ata bil lafdil muqayyadi. Orang Arab bila memang gak nak selama-lama tutur kata sabah isi kalam, maka dia berdatang dengan lafaz yang muqayyid. Masa contoh tanya kenal orang melagu masa selama laut masih bergelombang aku tetap mencintaimu, kenal mana-mana. Yang kan berarti mangka hana li gelombang balaut hana mencintai li kan. Tapi justru dengan gepegah dengan kait yang laginya selama mudih gepegah mencintai, yang gana pegah mencintai selama-lama haji. Benar. Dan gepakai kait tersebut memang dengan sesuatu yang memangnya berlaku selama-lama. Memang ke sampai-sampai je lautnya bergelombang. Maka haji gepegah kata-kata cinta gekait dengan gelombang laut. Karena memang gelombang lautnya sampai-sampai na. Menantiknya orang yang tinggal kepada Allah memang nak sampai-sampai dalam dunianya. Orang lalu pergi sampai-sampai dalam dunianya. Jadi kepegat terkait selama mentengna orang yang ingat Allah dan orang tua pada Allah, maka selamanya ke bentuk rahmat dan sejahtera kepada Nabi Muhammad dan sahabat. Yang kena pegah sebab-sebab bentuk rahmat. Kerana memang orang ingat dan orang lalu sampai-sampai dalam dunia sampai kiamat. Benar. Kan berarti bangka mandum ka ingat hana soli lalu ka hana lebih rahmat kan. Kerana yang kait yang memang selama-lama terjadi dalam dunia. Wa ba'du hadza kitabun fi ghayatil ikhtisari wat tahdzibi. Wa ba'du, dan sesudahnya ba'dunya nadikdihu iaitu ba'dahu, dan sesudahnya basmalah, hamdalah, salah dan salam. Hadza kitabun, bermula ini kitab bajuri masih. Ini yang dalam ulai musannaf yang gana tulis kedua sampai tamat kitab bajuri yang kedua. Itu kitab fi ghayatil ikhtisari, pada sehabis-habis ringkas.
wa tahzibi dan gelih. Jadi watai ganda pegatnya iaitu kitab Bajuri ganda pegat berhabis ringkas. Wa tahzib dan bergepeglih dalam artian kalimat-kalimat yang memang inan aduh mula ulang hana gelih-gelih. Kadangnya lafaz sa dengan lafaz yang lafaz A dengan lafaz B nya sama makna ji. Sang kira ge tulis sabah mentang je sit. Maka ge tulis sabah hang tulis dua boh. Takut tiba kata-kata. Yang tahzib. Maya ikhtisar kan bicara lafaz tapi ji memang bicara lafaz namun ka sedikit lafaz ji hana lejai. Ke surah ji dan makna ji tetap lagi set. Makna hana ge berkurang tapi lafaz ge berkurang. Cara pegah ge ringkas. Yang ikhtisar iaitu ge penit lafaz yang mana surah ji mentang sama lagi set menyatahzib na kata-kata yang sama makna seandainya sabah gebah sabah ge petinggai nyan mentang surah lagi set nyan ge tahzib iaitu peglih sampai na terjadi kalimat surah-surah lafaz-lafaz yang sama makna. Wada'tuhu 'alal kitabil musamma bitaqribi. Yang lon susun akannya kitab. Ini dikenakan wa ba'du haza fa haza kitabun. Wa ba'du haza kitabun. Jadi kitabunnya yang wadamirnya. Lon susun akannya kitab, ada kitab yang dinamakan akannya kitab dengan takrib. Jadinya syarah ke matan takrib. Jadi disusun syarahnya oleh Dengku Musannif Syekh Ibrahim Al-Bajuri ke kitab matan takrib. Berarti matan takrib jika matan, kitabnya jika syarah. Syarah Bajuri. Syarah Fathul Qarib kan. Pakan gebuh syarah ke kitab matan takrib je. Pakan mesti di atas je ke pegat. Jadi ada dua buah ilat. Yang pertama, lian tafi'a bihil muhtaju minal mubtadi'ina li furu'i syari'ati wad dini. Yang pertama, pakan gepegat syarah dari matan takrib je supaya icok manfaat bihi dengannya kitabnya bihinya iwadamirkan bak kitabil musammanya kitab di bakfun. Punya kitabil musammanya kitab matan takrib. Punya kitab hadza kitab bil hadis nyan kitab ke syarahnya. Supaya icok manfaat dengannya kitab oleh orang yang berhajat daripada orang-orang yang baru menerima ilmu. Ho berhajat orangnya li furu'i syariati wad dini bagi furu' cabang-cabang syariat wad din dan agama. Jadi orang-orang yang ban-ban merno ilmu agama yang mana orangnya berhajat pada hukum syariat, hukum agama, je icok manfaat bak syarahnya untuk pahami matan takrib. Yang alasan yang pertama. Alasan yang kedua, waliyakuna wasilatan linajati yaumad dini wa naf'an li ibadihil muslimina. Nya termasuk salah satu bentuk tawaduk koknya. Dan supaya ianya kitab matan takribnya itu wasilah bagi najati kesuksesan lon terlepas lon maksudnya daripada api neraka yaumaddin pada hari akhirat wa naf'an li ibadihi dan supaya yang berarti mandum damir wo bak kitab lon di bak hadza kitabun dari wada'tuhu lon susun kitab lon nyan ada kitab matan takrib supaya kitab lon nyan nak ji cok manfaat li urang mubtadiin sid sebagaimana cok manfaat bak matan takrib waliyakuna. Dan alasan yang kedua pakan kepegat syarah kenan waliyakuna wasilatan linajati yaumaddin supaya ada ayatnya kitab lon itu wasilah bagi terlepas lon pada ura pembalasan. Wa naf'an li ibadihil muslimina dan ada yang enggak atas ke bak wasilatan wa naf'an supaya waliyakuna naf'an yang menanti kediji dan supaya ada ianya kitab lon itu bermanfaat bagi hambanya Allah yang muslim. Annahu sami'u du'ai ibadihi wa qaribun mujibun. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu maha mendengar doa hambanya Allah
dan maha dekat dan maha mengijabah. Berarti wategukun bunanya dari wada'tuhu nyan lian tafi'a wal yakunanya seolah-olah dengan musannif tengah kemudahan. Seolah-olah menukun ya Allah nabi manfaat kudu yang bamban merenung ilmu agamanya dengan kitab lungnya. Dan kitab lungnya beri kewasilah bagi terlepas lun urang akhirat. Nanti urang akhirat lun terkeji mana masalah, nyo kitabnya je sebagai yang pelih lun. Sebagai backing lah mereka nah. Kitab yang longgarangnya beri backing lun untuk terlepas di urang akhirat. Dan kitab lunnya beri manfaat ya Allah ke hamba-hamba lun yang beriman, yang Islam. Yang menang seolah-olah kun. Nyangka. Wa man qasadahu la yakhibu. Dan bernasiman yang kasat yaman akannya Allah la yakhibun sia tidak menyia-nyia ya Allah. Maksudnya memang kata kasat gedih pelai kepada Allah Ta'ala, ka ikhlas tu, maka Allah akan respon daripada Allah. Hana sia-sia usaha katanya. Tetap nak hasil. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Dan apabila ditanya akan gata, yang maksud gatanya Muhammad kan. Allah dengan kekenbat Nabi Muhammad lah Al-Quran. Dan apabila ditanya akan gata oleh hamba lun tentang lun, anni fa inni qaribun, maka sungguhnya lun itu dekat. Menyena hamba-hamba yang tentang lun pegah lun tu. Hana pun doa ju. Wa'lam annahu yujadu fi ba'di nusakhi hadzal kitabi fi ghairi khutbatihi tasmiyatahu taratan bitaqribi wa taratan bi ghayatil ikhtisari. Dan ketahui olehmu akan bahawa sesungguhnya hal wasya'an ataupun pekerjaan pejut apa makna yujadu fi ba'di nusakhi diperdapatkan pada sebagian niskhah ini kitab. Ini kitab maksudnya kitab matan takrib. Fi ghairi khutbatihi, pada selain khutbahnya kitab matan takrib, akan buhnannya kitab matan takrib tasmiyatahu, akan buhnannya kitab taratan bitakribi, sekali-kali bitakrib dengan nanji takrib, wa taratan bi ghayatil ikhtisari, dan satu kali dengan nanji ghayatil ikhtisari, ghayah ikhtisar. Jadi kerana pegah pada nyonya ada penting kerana sehingga kena alam maka ji penting. Berarti bak kitab matan takrib ide bak selain khutbah ji. Kerana menyebab khutbah yang nak pegah sebagai gana pegat kitab ghayah ikhtisar, hana pegahanan. Jadi nanyan beda le tanisahkan kitab matan takrib kan jai. Jadi ubena cetakan kitab-kitab matan takrib. Watai kalian mandum bak selain khutbah, bak hamish ataupun papat mutulih lain. Nah yang tiga mutulih kitab ji kitab matan takrib. Nah ladu mutulih kitab ghayah ikhtisar. Jadi kitab matan ji dua bohnan. Nah yang bohnan takrib, nah yang bohnan ghayah ikhtisar. Man watai jino geberat syarah tiban cara keun pu syarah takrib, pu syarah ikhtisar, pu syarah ghayah ikhtisar. Falizalika samaituhu bi ismaini, maka karena demikian lun bohnan akannya syarah kitab lun yang ini karango dengan dua boh nama bismaini. Ahaduhuma bermula salah satu, keduanya dua boh nama. Fathul Qaribi Al-Mujibi, Fathul Qaribi Al-Mujibu fi syarhi Al-Fadhil Taqribi. Kenyang bohnan. Wasani, dan bermula nama yang kedua itu Al-Qaulul Mukhtaru fi syarhi Ghayatil Ikhtisari. Menan cara gebuh makna. Dua buah gebuhnan. Sebagaimana matan takrib ji dua bohnan pendapat ji. Nah yang pegah nanji matan takrib, nah yang pegah ghayah ikhtisar. Maka sebagaimana matan dua bohnan, goknya dua bohnan gebuh syarah ji. Menan. Jadi gebuhnan yang pertama Fathul Qarib Al-Mujib fi syarhi Al-Fadhil Taqrib. Gebuhnan yang kedua Al-Qaulul Mukhtar fi syarhi Ghayatil Ikhtisar. Gebuhnan dua boh. Jadi nan yang paling masyhur tanya kan kitab nan yang pertama kan Fathul Qaribnya yang nanjih kan. Mai tabuh mana tiban.
Fathul Qarib Al-Mujib. Yang dah baris mana yang betul? Fathul Qaribil Mujibi yang mana? Berarti monya Al-Qaribnya nan Allah Ta'ala, Al-Mujibi nan Allah Ta'ala. Fathul Qaribil Mujibi. Membuka oleh yang maha dekat dan yang maha mengijabah doa. Pada mensyarah segala lafaz-lafaz matan qarib. Kedih. Dan yang kedua, Al-Qaulul Mukhtar, pendapat yang kuat pada mensyarah kitab Gayah Ikhtisar. Kedih bak pendapat dia sebut tu. Kerana ini takrib dengan Gayah Ikhtisar. Jadi sebagaimana dua buah ini nan, ini dua buah nan. Kemudian dari kun qala syekhunya sampai kedih bak bismillah yang sebagai maf'ul ji. Berkatalah syekh, akan pun man berkata, kedih bak beladih juga bak bismillah lamatan takrib. Dalam kurungnya. Angkanya akan pun man berkata syekhnya akan bismillahirrahmanirrahim. Angkanya. Jadi takkan jina bacut, berkatalah syekh al-imamu qala syekhul imamu Abu Tibi wa yashtahiru aidan bi Abi Syuja'in Syihabil Millati. Syihabil Millati wad Dini Ahmad ibn al-Husaini bin Ahmadin al-Asfihani saqallahu tarahu sabibar rahmati wa ridwani wa askanahu a'la faradisil jinani. Berkatalah Syekh Al-Imam Abu Tibi nyan kunyah goknyan Abu Tib wa yashtahiru dan masyhur ianya Syekh aidan juga bi Abi Syuja'in dengan Abu Syuja' nan goknya lain Abu Syuja'. Syahabil millati wad dini. So man Abi Syuja'nya bintang agama. Millati wad dini. Wad din dan agama. Yang sama makna. Millati wad din. Yang ataf muradif. Karena naput boh sama makna. Millatun, dinon, syar'on, syari'atun. Yang banput boh kalimatnya. Yang banput sama makna. Maka dia wadai syahabil millati wad din. Yang gataf muradif. Ataf tafsir pijak dia kan. Bintang agama dan agama. Ahmad tahman gopnyan Abu Syuja'nyan Ahmad bin Husain bin Ahmad al-Asfihani. Kemudian bacut gopnyan le tungku syarah le Syekh Ibrahim Al-Bajuri. Semoga gedurus oleh Allah akan saranya jadi bermakna tubuhnya Abu Syuja' akan tuangan rahmat dan ridha Allah. Tuangan rahmat dan ridha wa askanahu dan ketempat ianya Allah akannya musannif tungku Abu Syuja' a'la faradisil jinani akan setinggi-tinggi faradisil jinani akan setinggi-tinggi derajat syurga. Yang benar. Faradisnya ndak bermakna derajat. Setinggi-tinggi derajat syurga. Karena menya Firdaus sabar hagai Firdaus. Mandum syurganya ngekun syurga nama derajat. Tapi yang gebuhnan Firdaus sabar tu maka dia faradisnya gebegah dalam gebuh makna derajat. Wallahu alam bis-shawab.